Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A lin taki iniwan natio fesi a dei na total lockdown de no tyentyi. So owktu gi a di fu 10 oktober de kon de, a dei fu den Marron, dan total lockdown sa de. A total lockdown disi sa bigin a tapu satra 9 oktober de kon de, bigin fu 9 yuru neti kon miti munde mamanten 11 oktober 5 yuru ini a musudei. Na ondro Raad fu Ministri kisi wan pristeri di a implementatieunit nanga a monitoringsgroep, dati na den man di e waki fa ala sani e go nanga a herstelplan, gi a ondro Raad fu Ministri wan pristeri san nownow de seti kba, sortu lin teki, san du, fa sani waka, fa sani sori ensrefi. Den tu orga di un kari a fesi na prenspari wroko anu te un e taki abra a herstelplan 2021, 2022. Sranan abi na ai fu abi wan bun stinga, wan bun banti nanga Frans Guyana. A banti disi mus de wan banti fu un de a srefi. A banti disi kisi nofo stan kba fu di ala ten ambassadeur Antoine Joly fu Frans Guyana tan feti gi a sani disi. Wi ministri fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wroko makandra, Albert Ramdin, taki a prenspari tumsi fu abi wan bun banti nanga wi birti kondre Frans Guyana. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.